Семья да радейтчан лун водзын регионса погонаяс котыртісны асланыс уджъёртъяслы конкурс. Уна челядя сизим семья петкӧдлісны ассьыныс пельклун да вынсӧ. Коді лоис вермысьӧн, тӧдӧ Ксения Мишарина. Вермасян площадкаын кыпыд гаж, сералӧны челядь. Чукӧртчисны сизим семья, на пӧвстын и Аксониченкояс. Мамыс ГИБДД-ын уджалысь. Это у нас Нестор, старший, ему 9 лет. Юнона, 7, скоро будет 8 в августе. И самая младшая у нас Афина, ей 8 месяцев. А почему выбрали такие имена, интересно, для детей? Ну, первое у нас папа выбрал имя для сына, Нестор, а потом искали подходящие тоже редкие имена. Медводз петкӧдчисны кинологъяс. Патрик нима пон сюся корсис ӧпаснӧй дзебӧмтор. Сы бӧрын семьяяс босьтчисны вермасьӧмъясӧ. Наше сегодняшнее мероприятие состояло из пяти станций. Вермасьӧмын вӧлі вит станция: кык творческӧй, вождение да чукӧрт ромашка. Мыйла торъя ромашка? Сы вӧсна мый быд вермасьӧмысь семьяяслы сетім ӧти лепестокӧн. И помас найӧ ставсӧ ӧтлалісны да мичмӧдісны уна рӧмъясӧн. Вермасьӧмын медводдзаӧн лоис ёртасьӧм. Татшӧм мелі гажлӧн мӧд пӧлӧс кывкӧртӧдыс эз вермы лоны. Ставныслы вичмисны неыджыд козинъяс. Ксения Мишарина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.